Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulkul mubin. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasul. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsin minal amwal wal anfusi was samarati wa basysyiris sabirin. Allazina iza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadaqallahul azim. Hadirin dan hadirat, jamaah takziah yang insyaallah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, syukkuru siki maraja lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba Puang Allah Ta'ala napinrengi mopiki umuru. Puang Allah Ta'ala napinrengi mopiki kesehatan. Puang Allah Ta'ala napinrengi mopiki kesempatan. Sehingga alhamdulillah, iye wennie engkasiki hadir di tempat ini dalam rangka untuk mendoakan, untuk mengenang atas berpulangnya ke rahmatullah alena tomatoatta, alena keluargata, alena sahabata, alena tetanggata, Bapak almarhum Puang Haji Ruddin bin Bolong. Mudah-mudahan addeppu-deppungetta iye wennie, insyaallah, mantaji doa, mantaji passidekka pahala lao ri alena. Mappakotoparo mudah-mudahan addeppu-deppungetta iye wennie, insyaallah, mantaji oba pappasabbara lao ri keluarga yang ditinggalkan. Mappakotoparo salawa nennia pappassalama lao ri pangulutta Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim. Nabi yang memberikan informasi kepada kita, Nabi yang memberikan kabar kepada kita bahwa ada kehidupan setelah kehidupan dunia ini. Kehidupan itu adalah kehidupan yang abadi. Kehidupan itu adalah kehidupan yang kekal, dan itulah sebenar-benar kehidupan. Jamaah takziah yang insyaallah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum kita lanjut, marilah kita yang hadir di tempat ini, marilah kita mengikhlaskan membacakan suratul Fatihah kepada alena tomatoatta. Mudah-mudahan pahala suratul Fatihah kita sampai kepada beliau. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa menerima amal ibadahnya, amal kebaikannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memaafkan segala dosa-dosanya. Begitu juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa menempatkan di tempat yang paling mulia. Ila hazihin niyah, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Waladdallin. Amin. Terima kasih. Hadirin dan hadirat jamaah tasbih, insyaallah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro atuo-tuongetta iya ri lino, iyanaritu atuo-tuongeng cinampe bawang. Kehidupan kita di dunia ini adalah kehidupan yang sementara. Cepat atau lambat pasti kita akan meninggalkan dunia ini. Apakah kita siap atau tidak siap? Apakah kita ikhlas atau kita tidak ikhlas? Pasti disalai lino. Engkaga boko dipassedia ye melo'i matu ditiwi ko mateki, ye rega de'gaga dipassedia, pasti disalai lino. Megaga dipassedia, yarega makurangi dipassedia, pasti, pasti, pasti disalai lino. Kata Allah, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Setiap yang bernyawa pasti akan merasakan yang namanya kematian. Di ayat yang lain, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa likulli ummatin ajal, fa iza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'ah wa la yastaqdimun." Setiap umat itu ada ajalnya. Dan apabila ajal itu sudah tiba, sudah sampai, maka kita tidak bisa lagi mengundurkannya. Begitu juga kita tidak bisa lagi memajukannya. Begitu sampai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi, iyatu mappamate, tenya tu lasa mappamate. Nekke mappamate iyanaritu ajjaleng. Mega dita keluargata, mega dita sahabata, mabbuleng-pulenni malasa, bahkan nalani tau malasa. De'na mate. Engka to dita keluargata, engka to dita sahabata, de'gaga tanda-tanda malasa, i tappa labe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Beberapa hari yang lalu, ko ka di munrinna aga senna, Gedung Lestari, luar biasa kasi. Lisu pammasena makkeda ka malasai makkie Destas, pole mo di pasae. Pole di pasae, kemudian purai massempajang loro tena piccemme. Purana maccemme tama di WC cemme, na ternyata meddu di WC. Koro langsung matteru. Maka ditilo ko di rumah sakit, maka di Estas pole diti rumah sakit. Ditenre waru lettu'na ko di rumah sakit. Makkeda dottoro'e, ko wite ye anutta yede, lebbini sijang matena nappa ditiwi. Coba bayangkan, Pak. Itulah kematian. Nasaba iyaro amatengengnge anu mannessa. Kematian itu adalah misteri. Siaga egana Puang Allah Ta'ala naciptakan. Iyaro Puang Allah Ta'ala naciptakangngi desengnge atuo-tuongeng. Puang Allah Ta'ala naciptakangngi desengnge amatengeng. Satu-satunya yang diciptakan oleh Allah yang tidak memiliki persyaratan itu adalah kematian. Makana ko kinye parellu hati-hati. Makanya ko kinye parellu marengngarakki lo ri amatengengnge, apalagi makkokkoe keadaangnge, Pak. Tassilolona hampir setiap hari engka berita. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Apakah berita kematian, berita musibah, bencana? Luar biasa. Denre. Aga denre, Bu? Aro kedo tanae. Engka rasakang ya ibuku di sikolae narasakang. Maki di bapak de dirasakang, maka di gaga. Maki mana di maka di pama motoro ka. Nappengki pole. De gaga rasakang iya. Coba bayangkan, Pak. Makkokkoe keadaangnge. Jaji dena gaga sebenarna. Pangka manenni tanda-tandana jaji makkokkoe intinna parelluki. Lisuni pemeng ko selama iye de nengka diarengngerang lo ri amatengengnge, makkokkoe arengngeranni, arengngeranni lo ri amatengengnge, Pak. Icedde-cedde pa amatengengnge, puah, luar biasa, Pak. Iye wenni massamangi sebenarnya ko di Palakka, nekkia diolo tosi alena. Puang. Jaji makkeda kauni pemeppi idi. Makkeda iye, Ustaz, kuni pemeppi balik ko di Palakka, coba. Dua malam yang berturut-turut, malam pertama dan malam ketiga. Buka di aga senna, keluarga ta matu di BTN Bojong. Tomatoanna Pak Nur Musbir. Saya ke sana bukan memberikan ceramah, tapi luka marengkalinga. Jadi, ya upuji tu, tu marengkalinga, Bu. Jadi, jangan sampai makkeda Ustaz Sebasi mapparengkalinga, de. Upuji tu ya marengkalinga. Nasaba de napada, de napada tu tauwe de nengka narengkalinga, nasi marengkalinga, Bu. De napada. Aja lalo nengka makkeda pada-pada. Makkeda pada-pada museddi lokka kade, oh, salaki tu, Bu. Salaki, apalagi nulle poleni malam pertama ki gurutta Ustaz Fatur. Malam kedua ki gurutta Ustaz Salman kapani? Ustaz Salman, luar biasa, Pak. Coba. Iyami batenya guru. Anak guru mi. Masya Allah. Coba bayangkan. Ko nyenenye parellu marengngerang lo ri amatengengnge, Pak. Parelluki marengngerang. Salah satunya cara mengingat mati, iyanaritu iya dipegoe iye wennie de, Pak. Jadi carana marengngerang lo ri amatengengnge, iyanaritu salah satunya, iyanaritu iye wenni dipegoe, iyanaritu takziah. Pa mega to tu, Pak, de nelo lo ke matakziah, ya mega runtu. Maka made telo to ke matakziah, arohe keluarga e lisu pamasena kasi. Maka de desa di ulle lo ke Ustaz, maka magi. Makkeda, engka biasa pole kero keluargaku, mappammula malam pertama, malam kedua, maka magi, malam ketiga, magi, maccarama tuttu, makkeda maccarama, tapi masa be caramana, ye tutturo, amatengeng tuttu dibahas. Amatengeng tuttu dibahas. Makkeda kaga pole lo dibahas. Politik, tenya onronna. Pilkades, oh, lebih-lebih tenya onronna. Tenya onronna ko nyelo dibahas politik, musti amatengeng. Katau tane made tano karo e, bali bola kasi. Lisu pamasena. Makkeda, napidado lo benena. Makkeda mae, engka mo pappadanna bali bola lo matakziah wennie. Makkadaka, oe kasina, iyaro takziah e, da undakki de diundakki, ko ditani makkeda, oh, massusu kadereng de diurawena, berarti lo matakziah cinampe. Lokkani, jana makkeda mustana sidolo anakmu. Na engka mo denre pappadanna di bali bolae, makie dega agama, makko jana pole mulokka. Pada apa pappadanna? Padahal nangkalingani ro maccarama tae. Iyatu takziah diundang tidak diundang, diumumkan di masjid atau tidak diumumkan di masjid, lokkaki. Magi? Karena kita butuh dengan takziah. Dena pada ko botting, Bu, di. Namo tetangga mukiha. Ko de nundaki aja lalo talokka. Harus beda. Jadi takziah kita yang butuh, idi butuh dengan takziah. Makanya iyanaro tu panritata makkeda, sebenarnya iyatu takziah bukan untuk orang mati, tetapi takziah itu adalah untuk orang yang hidup. Jadi mana iyatu? Nasaba ko maleweki marengkalidi, apalagi masalah kematian, disadarni, dissenni aleta makkeda, oh, iya monroka di lino cinampeka bawang leppang, nappa aga wala, aga utaro, matu usaleye silino lecce onrossika di alam berikutnya, ko lokkaka matu konro, aga utiwi, iyanenye de lise'na matu takziah. Alhamdulillah. Hadirin jamaah takziah yang insyaallah dimuliakan dan rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro amatengengnge manessa, makkeda mate manengngi tauwe matu, de'gaga to de'na mate. Kematian itu adalah misteri. Magana misteri iyaro amatengengnge, nasaba de'gaga to missengngi. Di umur berapa dia mati, tidak ada yang tahu. Di mana dia mati, dalam keadaan apa dia mati, de'gaga missengngi. Mate pi matu nappa disseng. Itulah misterinya kematian. Matepi matu nappa disseng, tabbukkai rahasiana amatengengnge ko matepi. Nappi tu disseng, oh, yanu kasi lisu pammasena, siaga umuruna, 118 tahun, inilah yang tertinggi. Jadi walasi matu contoh iya. Matteru-teru maka malewe-lewe nalo ke matasia, yang tertinggi biasa 113 tahun. Nangka pale uruntu ya, alhamdulillah, 118 tahun. Aro, coba bayangkan. Nappi disseng, de'gaga missengi sebelumnya, anakna de' naissengi makkeda iya matu amboku tu 118 tahun, de'gaga missengi. Matepi nappa disseng. Aro. Engka gessengi ko nyebu di kampong taiya. 118 tahun. Maksudnya umuru'na kah? De'gaga. Aro, berarti ini pemecah rekor. Luar biasa, Pak. Alena, wah, luar biasa. Umuru'na napinrengi Puang Allah Ta'ala 118 tahun. Matepi matu nappa disseng, oh, yanu mate, magai 70 taung umuru'na. Oh, yanu mate 60 taung umuru'na, yanu mate 50 taung umuru'na, yanu mate 25 taung umuru'na, matepi nappa disseng. Ko de'pi mate, de'pi dissengi. De'gaga missengi, Pak. Itulah misterinya kematian. Di mana kita mati, matepi nappa disseng. Yanu mate ko tega, ko di bolae. Yanu mate ko tega, ko di rumah sakit. Yanu ko tega mate, ko di pallawangengnge. Yanu mate ko tega, tallemmei. Ko di aga senna, ko di tasi'e. Coba, matepi nappa disseng. Dalam keadaan apa kita mati, matepi nappa disseng. Yanu mate kanker. Yanu mate sileppoi. Yanu mate nakontak listrik. Yanu mate meddui. Yanu mate nageppaju. Yanu mate corona. Engka corona, Bu? Hah? Aro Ibu tasela-sela tu ko corona. Coba bayangkan, Bu. Matepi nappa disseng. De'na engka ga nengka prediksi alena makkeda amatengekku matu ko tu di bolae, amatengekku matu yakko ko di motoroe. Pabbenengnge dissengi, Bu, de'gaga nakkalengi manengi tauwe. Tegaki matu idi mate, okko di WC. Oh, de'na nelo tama di WC. Asaka mapeddi ulunna, de' nelo tama di WC. Mai delle, Mak. Tegi lo teme, ala burabana ke tu lain-laingnge. Yang penting tenya WC. Ni tamana ko tai passeni. Yang penting tenya WC, Pak, ko tama ka WC minna aja katu. Coba bayangkan. Benengnge disseng makkeda amatengenna yanu ko tega, ko di rumah sakit, nakkalengi si, maladde lasana, de' nelo tidur rumah sakit. Jena mupenre, Mak. Makkeda tetanggane, penreni, de'gaga kasi wedding nori. De'na gaga obat herbal, de'na gaga wedding nori. Ko minung i kasi alu pengkan, de'na wedding, musti pattama rumah sakit supaya diinfusi, supaya engka cairan tama. Makkeda nande, bisa karebe amboku mate ko di rumah sakit, ko penre de'na tu lisu. De'na tulle mera ada, magi-magi bisa kareba. Iyaro nakkaleng. Tegi meddu ori sileppoi, oh, de'na nelo mammotoro, asa kamita motoro tasseleng. Aro, de'paro nenre, asa kamita motoro tasseleng, mana ke tasseleng mani ko mita motoro. Wissa kareba amatengekku matu sileppoka motoro upake. Coba. Itulah Allah menutupi semua itu. Natutuki manengi matu, karena itulah misterinya, itulah rahasianya Allah. Nasaba iyanaro Puang Allah Ta'ala nalokki naparengngerangiki supaya magai, supaya marengngerakki lao ri amatengengnge. Bahkan Nabitta sendiri dipidangi Nabitta, Nabitta napidangi sahabae, makkeda, "Sahabatku, meloko mita naseng ummaku yang paling cerdas, iyanaritu ummaku iya macerdas, iya maccae, iya marengngerangngi lao ri amatengengnge, kemudian napaddeppungengngi esso wenni nasappa anu meloe matu natiwi ko mate." Alhamdulillah, pada-padanna alena tomatoatta iye, wangkalinga karebai, wah, luar biasa, malessi mengaji. Iye modala loppo iye, Bu, makkokkoe langkani te malessi mengaji, langka. Mage, iyepa nangaji ko di masiji, ko di bolae. Ko mau ngaji di bola, Bu. Ko mau betul, tacceddi dua bawang, coba baik. Langka. Padahal iye nenye modala iye mengaji aga, boe, mappaddeppungeng bokong yang sangat luar biasa, iyanaritu mengaji. Makana iye tasie sebenarnya, ceddi to tu iyaro doa kattani ro tasie meloki rampe-rampe decenna to mateta. Supaya kita menjadi aga senna ke, supaya kita mengambil pelajaran di alena. Alena malessi mengaji, pas makkedaki, "Bue, gellopa, ega baru modalana natiwi." Coba bayangkan, Bu, disseng manenni, dipaham manenni. Ceddi hurupu dibaca, 10 decenna wau. Nappaki makkeda alif lam mim, siagani hurupuna ro, Bu? Tellu. Berarti 30ni decenna wau. Bui. Makkeda gurutta, engkaga mulle pego deceng dalam 1 menit, 10 kebaikan yang bisa dia lakukan? Tidak ada kecuali membaca Al-Quran. Mengaji moki denre, Bu, pura mangribi. Alhamdulillah. Walaupun matettu suarana ero mengaji, iyaro de nangaji makin minna aja nih ya. Iya, si disinggung. Maka memang mau bisi ero pasti nasinggung sika. Awisseng mengaji ki gede. Masya Allah. Coba bayangkan, Bu, di mengaji ki, Bu. Engka program makkokkoe one day one juz. Setiap hari, setiap hari satu juz. Iya, ko de wale wenni subuh, subuh kadang wale 2 juz, kadang 1 juz setengah. Pamakkinrekki ko de. Itu one day one juz. Nako engka program, engka komunitas, makkebbutoki idi majelis taklimnge, komunitas. Idi satu kali satu minggu, satu kali satu bulan kita pengajian. Laporan ni, magi de satu kali satu bulan, berarti kalau satu kali satu bulan berarti, istilahnya sudah mesti tembak ni de na di de. Pak, misalnya tanggal 1 pengajian ki, tanggal 1 bulan depan pengajian lagi, tanggal 1 bulan depan penagihan. Jadi idi anu e aga senna pembimbinge, idi guru e aga senna penyule, pidanni tagi ni, tabe, temmemo, lima pi, au, makinreki idi. Idi siaga pi, alhamdulillah sempurna. Idi siaga pi, alhamdulillah sempurna. Idi siaga pi, alhamdulillah sempurna. Siaga sempurna, alhamdulillah 15. Insya Allah bulan depan kita khataman. Ti manaki beppa. Aro idi mato manre. Alhamdulillah. Aro luar biasa, Bu. Jadi aja lalo nengka to pandang entengi mengaji, aja lalo nengka to pandang entengi, Bu. Mage, iyena nye modala sungguh luar biasa, iyena itu membaca Al-Quran. Jadi ko engka mopa kesempatan, Bu, mengajiki. Engka mopa kesempatan, dulle mopa mite korangnge tanpa menggunakan kacamata, angajiki. Engka jamaah masjidku di Masjid Makmur. Tasselle-selle ni matteru-teru iyaro kacamatana. Mompe. De to gakko ni mompe. Alena mompe, tenya matanna mompe. Lensana. Nappi magguru aga napo, tappa napidanga, "Ustaz, we, gellopa idi Ustaz, pa maloloki maneng si mengaji muki, maka magi idi po maka macomani kana pakalo mengaja aga ne, ne dena wite." Napakedo-kedo, napakedo-kedo. Na ko dena natiwi ko, aga senna, ko dena nati kacamatana lokka di masiji e, dena nangaji. Manre engkalinga mani bawang. Aro. Maka jadi magi, usesse aleku, usesse aleku. Mana apakah mappalo mengaji? Coba bayangkan. Nappi nasesse ale. Agapi? Coba bayangkan. Jadi ko malessa mopa tita korangnge, Bu, angajiki, Bu, angajiki, angajiki. Modala loppo itu angajingnge. Modala loppo. We. Korang aga senna dibaca korangnge itu akan menjadi syafaat nanti. Aga nasenna dita, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabiha." Baca lale korangnge, namu de missengi terbata-bata, pa biasa salah baca ni mano. Nanti insya Allah Al-Quran yang kita sudah baca itu, maka itu akan datang kepada kita. Gellopa, coba bayangkan, ribuan nanti orang di padang mahsyar. Jangankan ribuan, miliaran orang di padang mahsyar itu Al-Quran akan mencari kita. Natangnga ke tegi-tegi, anyihe. Nalasi. Kumai, tenyonro muka telo mattajeng. Langsung jalan pintas nola. Engke, kana ona gora, "Iya to, iya to, iya to, iya to kapa?" Aga iya to, dena kumbaca ka. Dena kumita ka, majita mita ka. Coba bayangkan, gellona, baca lalo Quran. Katona makkeda magani ya Ustaz. Madosa ka gerena, Pak, sibaca salah. Makkeda ka, bacani. Bacani. Maka ko salah, Ustaz, maka ko salah nadampengengngi Puangnge. Yang penting de muattungka salai. Bangka tu riolo makkeda mengajiki biasa riolo. Jadi semakin salah pale guru mengaji tangki, bacani, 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 ternyata nappi bisa sadar aleta mako kesala. Magguruni to macca. Itu ko degaga pagguruki, Bu. Boh, magello. Bahkan idi mappagguru to. Wah, senna tappangki gurutta pole tega lo mappangaji. Idi se, mennajani salamana pale. Salamana pale, makkeda magai maneng kesala. Dissengi be. Naegana santriku di bolae. Coba bayangkan. Engka tona makkeda, "Ustaz, mappakkoku mangajiki, Ustaz, ko salah, Ustaz, madosaki gerena." Makkeda, "Iya, madosaki." Mette iya rodo de nakena ngaji. Alhamdulillah, ya de madosa de ko ngaji. Makkeda kau, "Puah, puah, tatteri-terini, harus mangaji na salah." Makkeda mennajani tu, iya madosa de, loli mangaji pema, iya dewe lo, yang penting dewe lo mangaji. Madosaki, maka madosaki ko mattungka. Tapi kalau sudah dari sononya, pangka tutu dari sononya de, Bu. Ko siruntu guru mangajinna magello, magello, medde guru mangajinna kembali yang dulu. Pak sudah menjadi kebiasaan. Oh, jadi madosa tu. Kecuali ko dattungka pasale, pa iya tu natajeng tiro madosa, iya de nakena ngaji, ero natajeng. Madosaki, madoya de mangaji ki de. Maneka, pako sale madosaki. Astagfirullah ya Rabbi. Ko madosaki pale na mangaji ki ada kekeliruan, aga ditajeng. Addampengenna Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala maraja addampeng. Aro. Ko naddampengengngi Puang Allah Ta'ala mangajiki. Satu surah yang kita baca, katakanlah misalnya, Al-Mulk, Tabaraka, ya, yarega Al-Kahfi, yarega Yasin kita baca. Weh, lettu selesai di. Nah, salah, engka salah di dalam, ko naddampengengngi Puang Allah Ta'ala, berarti diterima manengngi pahalana yerodo ceddi surah, siaga ayat, siaga ayat, siaga huruf, kali 10, egana deceng. Ko naddampengengngi Puang Allah Ta'ala, berarti diterima maneng pahalana. Tapi ko de dia ngaji, naddampengattokki Puang Allah Ta'ala, nasaba de dia ngaji, aga lo diruntu, na de pale ngaji. Coba bayangkan, Bu, di, aja lalo, Bu, di, aja. Aja lalo kasi. Aja lalo nakoto pandang enteng, Ibu, kaki di masiji e. Apalagi di masiji ta, ya, alhamdulillah. Magasenna biasa maghrib, maghrib isya. Monroki, Bu? Monroki? Iyaro de nakan onro-onro, onroki di, Bu. Onro-onroki, iya de nakan onro. Latihaki, Bu. Alani aga senna, alanuni ero maghrib isya. Nakko minyi bawang maghrib isya tudu, malessiki mangaji. Iya de ulle mangaji, Ustaz, assikriki, assikriki. Alaki bilang-pila, lo malampe, lo 33, lo 100, terserah. Aga lo baca, Ustaz, terserah idi. Loki subhanallah, loki alhamdulillah, loki Allahu Akbar, loki pasisele-selei. Makkeda alhamdulillah tuttu lo baca, dega masalah. Loki Allahu Akbar tuttu lo dibaca, dega masalah. Loki subhanallah matteru-teru lo dibaca, dega masalah. Loki salawat, silakan. Loki la ilaha illallah, silakan. Meloki salawat, silakan. Idi bawang. Ja tapandang enteng, Ibu. Muda la loppo mana iyaro. Nah, idi kadang-kadang, Pak. Deh, napaccappuri wettunna ko teng, napaccappuri ko tuttu bali olong televisi. Cedde bali lau, maghrib isya bawa, de nagenna sijabu. Maghrib kurata makkeda idi imangnge, "Assalamualaikum warahmatullah," paling-paling 50 ba menne. Setelah salam, 55 menne atau 50 menne, bani tu untuk isya. Coba bayangkan. Koniro mumanfaatkan. Nasaba de tu napada ko massikriki, megaki massikri, de napada, Pak. Me dega, me de napada. Pertama, de napada semangae. Kedua, agapi ko maddeppungekki massikri, maddeppungekki mangaji, engki malaikae, nello doangekki malaikae, makkedi malaikae, "Allahumma gfir laha warhamha wa'afihi wa'fu anha." Ya Allah, kasihanilah dia, ya Allah, ya Allah, ampunilah dia, ya Allah, ya Allah, berikanlah rasa ketenangan dalam hidupnya, ya Allah. Jadi, iyaro si matinulu no masiji monro-onro, de la ketenangan. Namu, iyaro de nakenna no masiji tasseleng-seleng. Gempa gere, enre kalaki tasseleng siro. Iyaro gempa, iyaro sinno masiji gempa. Nangga biasa ki santai lah. Makko memang pa, tuki di lino nauji manekki Puang Allah Ta'ala. Coba bayang. Dalangi rasa ketenangan yang tidak diberikan kepada mereka yang memang tidak pernah ke masjid. Aro, kencana, Bu. Aro. Massikkiriki, malaikana Puang Allah Ta'ala dipahanni, biasani diangkalinga. Nulle purani narampeng agurutta. Biasani marengkalinga, ne direma namagaga di aga senna diulangi sipemeng. Engka malaikana Puang Allah Ta'ala aga bang nasappa na majelis-majelis ilmu, majelis-majelis zikir. Ko naruntuni ceddi to mangaji, maddeppungeng mangaji, maddeppungeng massalawa, maddeppungengngi massikkiri, maddeppungengngi mangaji dan sebagainya. Narampe-rampe ayana Puang Allah Ta'ala, marengkalinga ceramah dan sebagainya. Iyaro malaikae leppangngi, natalapongi maneng sibuanna. Makkeda jana massappa engkani he, konye lokka. Lokkono konye. Naruntu'ni, nakadukkui, nappa nello doang. Sampai kapan dia berhenti berdoa? Sampai majelis itu bubar. Coba bayangkan, Bu. Ja tapandang enteng. Jadi jangan lalo nakalo makkeda, "Eh, coka seddi monro masiji e, liwa pella." Mapella ki masiji e, Bu, de' to de'? Ko mapella lingai ta ceddi-ceddi ta lingai ase. Ko de' telo enreki di Bone, di Bone hampir semua masjid di Bone sekarang itu sudah makaga belomu, aga milo, de' melo batta di masiji e. Masjid Makmur di olo BNI luar biasa, Pak. Aga luar biasana? Liwa kecce ko tamaki, weddikki lewu, loki matinro, silakan. Puraki massempajang mangeribi, engka metto anggota siap. Aga saka purani massempajang mangeribi te, iyaro lo monro, engkana lo ke magasana, mappella kopi. Mabbu kopi. Coba, mabbu kopi, ko werinu aja na dibilangi dos e, cappu kasi makkiri, cappu makkiri, kadang 10 dos, kadang 20 dos. Pokokna kero asa kaloki antriang di Bank BNI, na madekkai jana molli, tama bang di masjid mala, makecce topa. Coba, gratis. Coba bayangkan, Bu. Aro, minunni kopi, purani minung di aga senna, purani na anu gorani tu. Iga lo mappesang? Idi ustaz aga, idi aga, idi kopi, oh kopi, idi aga ya kopi susu, idi aga teng, iya susu bawang. Kemana? Coba bayangkan. Tenya dui masiji, to massumbang. Biasa de'pa naselesai, de'pa nacappu si bukku kopi, engkasi, engkasi, engkasi. Maka pida-pidanya ko jerana pa de' engka mopa he. Biasa de' rata we, ko engka di tettuda-tuda, de'pa nassu, tappa dipida, "Pak, Pak, duduk-duduk dulu, Pak, di minum kopi." Maka, "Iya, sebentar, karena saya mau keluar." Maka we, coba bayang. Tegani tengnge, tega, weh, bettang maka aga bedemo. Daripada lokko di kafe, 15 sebbu, ya gratis. AC topa, wedding to macet manu, untuk je topi sempajangnge. Coba bayangkan, Pak. Dimanja mako ketauwe, jadi ko di masiji ta lari mana te massu, ko pura mangeribi. Taservis-servis si, puraki maggagalung, pura ditabalu aga senna, ega bata de' tu na magaga melliki, lima aga senna he, lima dos, takiringi lokka koro, Pak, ko pura massu mangeribi, de' lisu, Pak, ero alasanna. Mau melo lisu, madekkeka, walau petti urinikku. De'na mau lisu pangkana. Coba disediakan, Pak, engka kulkas na aga senna ro, pendinginnya, Pak. Di Masjid Makmur itu luar biasa, engka na pappallatenna aga pe. Ko engka makkeda konye, makkeda, "Anu, Ustaz, jadi lokki tu ba minum kopi," maka pessenni lokka minum kopi. Minum mo dolo kopi, matu ko cauni minum kopi, tamani tu di masiji e. Pangka to memang pakkoro. Lucu, Pak. Lokka minum, minum, tama masiji, minum, senna loni bangi, meddeni nalo motorona, maka wendo e. Magi tonro, ro kuasa bela. Gawe kasi dene lo minum bawang. Minum, mala winung taddua, pura ninung, loni cappu, bani te, maka tamar matu de, nalo motorna medde. Maka awi kasina, coba bayangkan, Pak. We, coba. Diasengngi aleta mappakkoro, Bu, menre Juppandang hampir setiap bulan saya ke Makassar. Siama siji di Juppandang, di perjalanan itu, be, cantik semua. Waktu leppaki engka stay warinu, engka stay kopi, engka stay idi bawang, idi loki mabbanco, idi loki selera te golla aga lo mupeki maka be. Makkukku, Pak. Harus ki berubah, Pak. Masjid itu harus berubah. Dena di makkeda, "Oh, iye, duiye untuk agana si macolang, anunna si, lampunna, no, ko dia mate lampu selama 3 puleng, dia mate, dena kamu lingang." Na tauwe de lo makkalu dal aga senna amal jariahnya itu akan berjalan. Ko engka dui ellingang ya, de cauni, cauni de selesai maneng, diberes maneng, de kalau dibenahi aga, benahi aga supaya orang betah di masjid. De'na magaga dellingang beppa. Iyaro di masjid de'na magaga dellingang beppa. Apa? Hah? Tapi Tapi idi pa mega tu protes na, maka iya si dui, iya maka jenis masjid makmur sandi mega protes. Maka jenis protes, dega di masjid dipake, tappa langsung ki patungang. Idi aga lo diti, golla. Idi aga lo diti, susu. Idi aga lo diti. Dega masjid. Coba bayangkan, Bu, aja. Jadi luar biasa, Pak. Magello mato, Pak, idi mato lo minungi. Tenya to laingnge, idi mato lo minungi, gello apa ko kilo ki minum kopi. Dan semuanya itu adalah amal jariah buat kita. Alhamdulillah. Engka to leppa konye naita masiji ta, gello pa masiji dipajekko, nasediaka warinung. Ternyata iyaro to diwellangi leppa massempajang ko sanna lettu di masijina. Bekko dipajekko gello pa, lo to kama pakero. Idi dena dipegoi. Alena nappi napegau, runtuki pahala idi. Padahal mage, konye pole mannonco. Coba bayangkan, luar biasa. Idi makko ke liwa sekketa. Liwa sekketa. Masya Allah. Hadirin jamaah takziah, insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi lisuni pemeng. Jadi iye di lino, Pak, siaga ega aga egana alam, alam arwah, alam rahim, alam dunia, alam barzah, alam kubur, alam akhirat. Lima alam yang sangat menentukan perjalanan kita nanti di alam barzah, di alam akhirat adalah alam dunia ini. Nabitta pura napida sahabana, makkeda, "Sahabatku, apa yang paling kau takuti?" Engka sahabat makkeda, "Yang paling saya takuti ketika nanti saya berada di alam barzah. Ketika saya nanti takut saya, Rasul, karena nanti saya takut ketika saya berada nanti di alam kubur." Makkeda Nabitta, "Manengka mitauko di alam kubur?" Makkeda, "Mitauka di alam kubur nasaba calaleta, calaleku." Makkeda Nabitta, "Manengka?" Makkeda, "Mitauka calaleku." Coba. Ada sahabat yang menjawab, "Ya Rasul, yang paling saya takuti nanti ketika kita berada di padang mahsyar di alam akhirat." Mage, iyaro di padang mahsyar, ya Rasul, di padang punga manengki matu korodo, diputarakang manenni film kehidupan kita di alam dunia ini. Degaga tassobu, ko karo matu masiri, ko karo mitau. Coba bayangkan. Mitauka, makkeda Nabitta, "Manengka mitauka?" Mitauka nasaba diputara film kehidupangnge, mappammulaki anana lettuki mate. Sejak mulai Nabi Adam sampai manusia yang terakhir lahir di dunia ini akan menyaksikan video kehidupan kita. Tundu manekki, degaga tangnga iyaro videona ko diputara mattangnga mapakke, semuanya akan tunduk. Magai, nasaba videona degaga. Engka maneng lasana. Mappakko manenni, Ustaz, lebih pia. Akhirnya aja nih. Enna aja nak tu. Coba bayangkan. Nita, mita mana tauwe, Pak? Makkeda we rianu tanggal sekian, bulan sekian, tahun sekian, magi arre. Natikka manu natae. Itu gako ni malasi mati ke manu. Kong kapaje-paje ni. Aro, dita. Dita. Dita, Pak. Dita. Tanggal sekian, bulan sekian, tahun sekian, pukul sekian. Nita si, we, yanu, we. Tenya manuna banala. Lolo ngonro. Lolo kampoti. Be. Aro ya tanggal bulan sekian, tanggal sekian, tahun sekian, pukul sekian, nita aro ya anu, mage, we, mala tulu 5 metere. Tapi ternyata dipadecengi tangngana, macce sapinna. Deto gakkoe. Kongka idi bawang. Mappingoki matu di esso ri munrinna Puang Allah. Diputara maneng di lino, de nengka dibayangkangngi makkeda muwalai, dega mitaka, dega mitaka, nasaba mapetta tengnga benni tette 1 mapetta bosi-bosi topa, mate lampu topa. Aga mitaki, memang dega mitako, tapi ko diputara matu film kehidupanmu, manessa maneng. Janangkana bicara ahera, Pak. Ko di lino, di Masjid Makmur, mate lampui, diunu maneng lampui maksudnya, na iyaro CCTV ternyata nita matajang. Herang mita masjid makai. Purana mappangaji biasa di masjid lantai 2, purako mappangaji, loka unu maneng lampu liwa pettanna, namu ya de tu tanggenno. Ternyata no kami di CCTV matajang, dita, iga engka koro lewu disseng. Seandainya engka to lewu, beh, maka. Jadi Nabi, tapi lino, apalagi akhirat, matajang. Coba bayangkan, Pak. Ditamanenni matu. Aro yanu be, Masya Allah, tanggal sekian, bulan sekian, tahun sekian, we, kasi alena polisi male kelukukku. Tappa marukka tu. Ko marukka itu dua tandana. Nengngerang manenni. Makkokkoe, Bu, macawa mopi tu. Tapi ko di akhirat, ko diputara ero, de'na ga macawa, langsung cannunnu. Aga napikkiri, aga na matuakka majararro. Aga na matuakka majararro. Na de'na cica bawala. Aro coba bayangkan, Pak. Coba bayangkan, Pak. Nita. Coba bayangkan. De'gaga idi tommi tu biasa. Laugi. Makkeda ko medduni pole batanna, tennyana gere anunna punna. Idi na gere punna, ko idi diolo male maka, tego ko makkalinga rumus mapaka tu. Iya, ittataku mappesantreng, mappangaji di gurutta, 10 ka tau de'na kena kada gurutta, ko meddu gaga pole pauwe meddu i, na ko mubetta male punnana berarti tawamu, hallala iya tu. Maka mendo e, menaja gitu. Menaja ni tu mangi cempa. Ko meddu, ko wettu bosi, wettu aga sana ko miring angingngede, wettu paulo kemana ki dawana, kalau mana dibetta tuan rumah, punnana. Pokokna mabbetta tokki, tigengngaki runtu rumus. Makkokkoe macawa mopi, matu di alam akhirat mappingoki. Jadi taparessa-paressa ni bawang aleta. Siakkaruni di, Bu. Mappammulaki nana lettuki macua. Sidala mopi gaganna tello kaki mitte gaganna tenna dena halalaki ki, tunggu tanggal mainnya. Coba. Coba bayangkan, Pak, de dattama suruga, ko de pasti siurusu manekki matu. Nako di akhera matu, Bu, dena nasiaddampengeng tauwe, de nagaga melo siaddampengeng. Tega monro bata siaddampengenna tauwe ko di lino. Aro, ko di lino. Ko di akhera, Bu, dena naddampengeng tauwe. De galo siaddampengeng. Jangankan tetangga, jangankan sahabat, jangankan keluarga, istri, suami istri, de galo siaddampengeng. Anak terhadap bapak, anak terhadap ibu, de galo siaddampengeng. Ibu terhadap anak, de galo siaddampengeng di akhirat. Magai, mitau manenni. Nitani, makanya aja gitu. Butuh semua orang, aga nabutuhkan, butuh pahala, butuh amal soleh, butuh kebaikan. Magai, nasaba engka maneng lasana tauwe, degaga to dega lasana, na iya maneng noro lasana lo nawajai. Pakkoga carana lo makkamaja nako degaga pahala, makanya dega lo siaddampengeng. Nakore maneng, pura ka biasa mala numiko ne. Iko mala binakku, de mapapau. Palisunga. Cappu ni to? Iye, iko pura mala pauku. Pura mala anuku, aga senna, kalukukku. Weh. Tidak ada orang yang dizalimi. Aga naseng Puang Allah Ta'ala lalenna Korangnge, "Faman ya'mal miskala zarratin khairan yarah, wa man ya'mal miskala zarratin syarran yarah." Mabiccu halusu pasti dibalas. Jangan sampai makkeda pura maliko anukku de binakko, pura to mala anukku iko te kalukukku, barter bani, de dibarteri, de. Dipasiangke dolo. Sia litere. Sia litere ni muala. Binang. Nappi siko litere, anggaplah misalnya si litere. Sia linero. Makkeda di massabu si litere. Iyaro kaluku salina. Makkeda di massabu to. Siaga kaluku muala? Dua. Oh, de, de na barter. Berarti 10.000 iko. Barter, oke, 10 tadi sudah. Engka mopa, aga, engka mopa seddi. Apalagi ko sikarung. Coba bayangkan, Bu. Jangankan. Coba bayangkan, Bu, ya heran memang. Kenapa ngajak guru taye? Dewa ngai, saya itu kalau mappengaji gurutta iya nabahas, de metto tanga rupana gurutta. Masirika, kada aga senna, nakenna kapu saja. Tappa tunduka. Oke, najani. Najani ya na nakenna iya di gurutta iya. Be, Masya Allah, coba bayangkan, Pak. Coba bayangkan. Disseng manenni, dipaham manenni, engka matu di akhirat, di lalenna neraka, ditane manekka tamaki ko di neraka. Nako ditanu manengka, makkedi mabbaluka, aga mubalu, mabbalu ajuka, magi pale aju, aga mubalu, aju, aju attunung. Purani usio-sio, purani usio-sio, lengkapni. Lona lokka mabbalu, ne wettukku lokka mabbalu, engka sulei. Aga engka sulei, engka sulei isikku, nappa gettengnga bacci batu. Cedde iro do aju puro, aju attunungnge, cedde mana napake massule-sule. Coba bayangkan, Pak, tama neraka gara-gara de nelli hallala'na iyaro punnana. Magani, ko idi lok metoki sappa aju natae. De memeng gaga. De memeng gaga, Pak. Taparessani se aleta, de upittoriki, Ibu, de upittori, taddampenganga, de, Bu. Jangan sampai makkeda de upittoriki, jadi mau bipeng Pak Ustaz ro. Nappanna malam pertama magello-gello masedding. Malam kedua lebih pi gello, na malam ketiga mappake tau-tau. Coba bayangkan. Nekke idi sinala gagatta te, misalnya engka cempata, Bu, engka pauta, Bu, engka kalukutta, Bu, ko dissa makkeda biasa engka malai, nello de nelloi, tapi usahakan idi ko engka gagatta mappakoro anniaki, Bu, di akkadiki, "E Puang, mudah-mudahan iya manenna iyaro malai, malai nakadangngi, malai meddui, wassidekkangangngi." Maka tuli wasekke, ko de massidekkangang pasti siruntuki. Anu weddinni tama idi suruga, depa naweddikki tama. Mage nasaba hekka mopo lo mutanda tangani persetujuanna. Keikhlasanmu. Ko makkedaki wassidekkangngi, we, terima lo, lenggang-lenggong, tama suruga. Mange, dega persoalan. Pak, iya manenna pura muala gagakku wassidekkangang maneng. Tapi aja tau mungkang, Ibu, di. Aja lalo tau mungkang. Matu di masjid, di masjitta. Makkeda engka tu paone anu di, iga gare lo male nassidekkangang. Insya Allah, de nagenne ciwenni, cappu baja. Makanya jana maksud, jana mette, iko lo mania. Supaya magi bertahan moi. Wakko makkedaki, iga lo mala kaluku, purani nassidekkangang punnana, ko te monro kero he tellu pong, lima pong tu, iyaro pong pertamae, pong kedua, pong ketiga, iyaro mana sidekka, iyaro pong keempat, kelima, jumuale, iyaro empat lima te monro, cedena bolana, iyaro mabela bolana idi bawang, au baja cappu. Tappa lo malangi te pakkempe, ampe manenni, papurana sidekka punnana. Aja tamasekke ladde, Bu, aja tamasekke ladde. Aja tamasekke ladde. Waka tama-tama liwa sekke na we kasina. Kita la sekke, la sekke. Mateki. Mateki. De mani antegi anu maki mate ni, alhamdulillah. De na tuga mamparaki. Aro tenya wa Al-Fatihah, surah Al-Fatihah nabaca, langsung makkeda alhamdulillah. Tapi ko makkocoki, makkeda wi kasi manekki anu mate wi, kasi gello pembe. Napaki lokka, de pa de lau. Napaki labe di tengah-tengah paona. Tapalena mette, leppaki dolo, ukedangakki. Wah, alhamdulillah. Mateni anu diala, aro tetanggana liwa sekke. Iyaro tetanggana jena, nappi di tengah apa? Masih tengah-tengai. Loko male. Atau lokki melo, ceddi pota, matasapi. Sana matasai loppe melo, aga cappuni. Liwa keddi. Astagfirullah. Iya, coba bayangkan, Bu, aja lalo, Bu, di masekke di, Bu. Iya, engka binatta, engka pauta, engka kalukutta, nengka lokka mellau, langsung maki, talani, lokkani male. De tulle memperaki di, idi na mempe. Na idi ko dalaki ngerti tokki. Lokkani mala. Iya tona ro mualai kebutuhanmu. Malai, nalang alena, nalang tetanggana, nasaba lo menre Bone, nalang atto keluargana di Bone. Papadi talena punna. Astaga. Oh, iya. Coba bayangkan, Bu, aja nasekke, Bu. Na tenya tutu makkede, tenya tutu makkede bawang ke tamaki suruga makkede masigi basi doang roa de. Ada hal kecil yang kita lakukan bisa jadi mungkin dipandang enteng, tapi itulah nanti yang akan menyelamatkan kita. Jaji aja tamasekke, Bu, di. Pada-pada tu, Bu, aja tamasekke tu. Itu ku mangessoki, Bu, di. Nakko engka manu'na tae. Tarukkai memang betul, wajar. Pak, jangan sampai makkeda, "Wassidekkangngi." Obi manu manu mukalaki. De tu. Maksudnya begini, Bu. Ye, tarukkai, tarukkai, de masalah. Tapi aja lalo tarempei. Beda tu, Bu. Ko tarukkai, betul, wajar kita. Tapi ko murempei, itu manu e memang, ternyata itu manu e melo doatto. Mukenna de mukenna, makke melo doa, makke manu, mette melo manu, tapi de makkalingi. La sekke. La sekke. Tapi ko dirukkai dia masalah, pa purano manre. Purani di. Iya, tarungana kasi, pacede tu bawah. Iya. De nattong, engka tona mattong, puna rempo na lalu mana manuna tetangga ini. Astagfirullah, tegaki lolokka, Bu? Assidekkaki. Puang, iya manenna ro manre gabaku manu-manu, nanre anu, nanre anu, wassidekkangngi. Jadi beda tu, Bu, tau hadapi kehidupan di lino, iya to de'na simasekke beda. Iyaro simasekke stres. Engka si hama, engka si ancale, engka si anu, engka si anu, engka si anu, engka si belesu manre anu ede. Maka dia rodo si males makeccoe. Alhamdulillah, massidekkaki. Wih. Iya, de' nakenna sidekkang kenna iya racung aga siwalang matu iya. Awe sekali-kali, Bu, assidekkaki. Supaya rasa ketenangan ada dalam diri kita. Aro jata masekke, pangkatong liwat sekke, nabe coba bayangkan. Di alam dunia menentukan perjalanan kita di alam barzah, di alam akhirat, diputarkan manenni film kehidupan ta siaga pura dipadongo-dongo ko di lino. Engkana pura missengi, Bu, siaga ni pura dipadongo-dongo? Ko mabaluki, Bu? Ah, atau mangelliki? Mabalu gabai. Magello, magello. Bah, magello. Padahal liwa kerjana. Mabalu, aga senna, makkeda, baru mo ye, baru. Baru, mana ke pale mapeca? Makko cara de mapeca, na mega dikerawai. Madosa siru, na belle-belle te. Ditamana matu. Pasti siruntuki. Egana pura dipadongo-dongo wettunna di lino, Pak. Makko ke de disseng siaga ni pura dipadongo-dongo, ko mabaluki. De nengka disseng maki siaga ni, mappakkotoro de toro nengka dissengi maki di siaga ni to pura padongo-dongo ka. Di ala makkokko, Pak, mega tu mappadongo-dongo. Di HP ya malewa-lewa naruntu 170 juta. De nengka diruntu idi, Bu. Maka alhamdulillah, upidangi, Bu, maka ma diselleni otoi. Mana engka kahe kasi 170. Duanni engka tu 170. Berarti lebih ni 300. Nallinna anu, oto baru, 300. Jadi mami mapale made pale maka to mappadongo-dongo. Coba. Dero disadar, Bu. Aja lalo nengka to mappadongo-dongo. Dero nasadar ero mappadongo-dongo, makkedi iyo padongo-dongo tongenni ya de wisseng, makkedi iye nomoro iye pole tega. Apakah pole sikampokku atau bali kampokku, apakah pole Bone, apakah pole Maros, apakah pole Juppandang, yarega pole Tenggara, yarega pole Sumatera, yarega pole Kalimantan, de dissengi. Tapi di alam barzah, di alam akhirat nanti pasti siruntuki. Iko pole biasa SMS kasi lo. Cedde na padongo-dongo. Cedde na lo kekiring aku ternyata, coba. Egana tadi padongo-dongo, Pak. Coba bayangkan. Padahal hakikinna nakkedi gurutta, iyatu ko dipadongo-dongoki ko di lino, nala gagatta tauwede, padahal anutta manessa, ne dega sure-surena, iyaro to mappadongo-dongo e lengka sure-surena, nacaba mage, macca to mappadongo-dongo diaseng. Makkeda anukku, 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 nabura sertifikat, ternyata memang betul. Tapi makkeda gurutta, sebenarnya hakikatnya, tennya tu idi napadongo-dongo, tapi napadongo-dongo alena moto napadongo-dongo alena. Alhamdulillah. Ko engka male gagatta, Bu, ko de tulle murusu jena. Makkedani ba, alhamdulillah, modala loppo iya. Tabe motorota, alhamdulillah, modala loppo iya. Engka solangi motorota, alhamdulillah, modala loppo iya. Lokaki di masiji e, engka male sandalata, alhamdulillah, modala loppo iye. Sandalaku memang muala, tapi matu nulle di akhirat tahajudmu muala. Dena kuat tahajud iya, tapi ko buru mala sandalaku bisa saja pahala tahajudmu iya male. Alhamdulillah, gellona, Pak. Di kan? Apa makko ke di lino, Pak? Kan tu, Pak, bebe, bebe, cede-cede kasi, cede-cede kasi, cede-cede kasi, cede-cede lesse si, lecce-lecce anu. Aga sana si lecce, Bu? Sapoi. Itu aku yang mas-mas pelecce.